endlini kaYehova inyawo zethu sifikeze emasangweni akho Yerusalem wena wakhiweyo ngokomzi omhle ohlangeneyo apha ezisuka sukuma zonke inkosi masinduleni lenkonzo yethu yanamhlanje ngokuvuma sonke iculo unabantu bakho Thixo ngamaxesha onke ubagcina ubanceda endaweni zonke nevesi ezilandelayo xa liyawuphela sicele umfundisi umini asikhokhele ngomthandazo. Oh
siyasisondela kuwe Mesiya sokuqhubisa umqhubelo wengubo yakho somnene. Thoba-ke Yehova emikhosi impephe zakho phephe ehloko zabantwana bakho umthethilile abantu abangenabathethilile. Yenze njalo-ke Mesiya ukuthi kubantu baphatha umcimbi emehlo engcwele ubadithize emehlo engcwele ngempephe zakho somandla mthethilile ngangalalo kule hloko zabajuda. Ke wabonakala wena mhlamnene emehlo engcwele empumalanga igqange lakho lakhanya lade lawuthola nasentshonalanga Mesiya mthethilile. Awulule ezo zandla zakho Mesiya nangeli thuba nabo abakhonzi nabakhonzazana bakho Mesiya bephuma kwiminquba ngeminquba mthethilile waze wabathwala waze wababeka phansi kwentente yakho yokuthandaza. Masibonakale ke impephe zakho nangeli thuba mehlo engcwele ngangalalo kule hloko zakwajuda. Xa umama unozala mehlo engcwele ezawulala engalalanga mehlo engcwele mthethilile kuba yena ezibona sele ebizwa ngamagama mehlo engcwele silapha ke mthethilile ewe phansi kwelikhaya mehlo engcwele sithi awusifihle Yehova emikhosi kwizinto ngezinto mehlo ezingcwele ezibagubungeleyo abantwana bakho phezu kwegadela umhlaba mehlo engcwele. Kodwa sinalo elo themba mehlo engcwele nanjengoko wawuqhawulayo umkhusane mehlo engcwele wavuka kwelesithathu izulu mehlo engcwele mthethilile ngangalalo esixeko sakwajuda. Nangeli xesha mehlo engcwele nabo bakhombayo mehlo engcwele ngawubasondeze Mesiya kuze kuthi imfundiso yakho mehlo engcwele uyivathise kanti nabani onokugxeka Mesiya angabi nanto nanye anothi ayichela konke oko siyamcela ngalowo wasifelayo uJesu Kristu Nkosi. Bawa wethu osezulwini maliphathwe Oh
Siyakutumisa Thixo, siyakuvuma uba uyinkosi. Siyakutumisa wena Thixo. Siya